Horas madihita saluhuna kadogan sapor siyaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai martang yang mahinta. Ali Tuhan di bata pardengkan basa jala parasi rohana sumurung. Mauliati Tuhan dina pinasahat muru pedihami imahosa hanguluan jala pertikian hitung-hitungan ingulu nami. Tuhan sehoma na mangodio kami jala mengaramoti hami totong jala neng tanghonon nami mahatam marsaringar may di tonga-tonga ingulu nami. Sesama Tuhadu sa pangalason nami mga sahod Jesus Kristus martanya kami Tuho. Amen. Hatani di bata dihita di bagasa tikion imana tersurat di buku Kolosi bidusada ayat sada satu ayat 14. Songon ma didok disi. Kau surat ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus. Sian lomo ni rohani di bata duho Timoteus dongani madapoton akan abadia na di Kolosi. Akadongan na porsea na di bagasan Kristus. Asini roha madihamu duho dame sia di bata amatai. Madok mau liate duhami lau tu mangyako kamu totong tu di bata. Amani tu hatta Yesus Kristus. Ai hubigi hamido berita ni hapor muna di Kristus Yesus. Nang holong ni rohamuna midas saluhu na badia. Ala nisi hirimoni. Naung di paradi di hamu di banuagi jangi. Nunga dibigi hamu hiani marhite-hite hanta hasitongani. Ima berita naulii. Ima naung sahat nang tuhamu. Nang tuliat portibion. Na marparbui dui jalalam gadda. Suang songon nadihamu. Olak ni dung di bege jala di tadahamu asini rohani de bata di bagasan hasitongan. Songonido di guruho kamu sia-sia papras dongan saulauni. Nahina holongan ai parhaladu ni Kristus na haposa do ibana humokop pamu. Laos ibana do pa jojor hotu hami holong ni rohamuna di bagasa todi. Di baheni duku bigi hami i dang masoho na kami tumangyako kamu. Jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha. Manada lomo ni rohana marhite-hite nasa hapistaran doh tabisuhon partodion. Asamar parangin atama di Tuhani hamu. Gabi halomoan situtu jala marparbuehon nasa ulaun nadengkan. Laos gada di hamu panadaun di debata. Gabi margogo situtu hamu hobar tugogo ni hasangapon naing. Makorhon nasa habengeton. Dohok labas ni roha. Mardongan las ni roha. Madok mau liate mahamu di amai. Naung patauho kamu. Majalo toha na di bagasa katironi. Sitiano ni akka na badiyay. Nunga di roro hita siya gonggoma kahulumuni. Jala di pausat tita tu bagasan harajaon ni anak. Haholongan ni rohana. Di bagasan ibana do adong di hita haluauni. Ima hasesan ni akka dosa. Olak nido sahakna. Topi ni hata ni Tuhanon. Mamaritahon huhut mangulahon hatani debata. Akadongan sapor siyaon di bagasan Yesus Kristus. Apostel Paulus rak duhut akadongan na sa ulaon. Say mamaritahon huhut mangulahon hatani debatado. Jala nasida pe madok maulate do tu debata. Dakola sahali nasida madok maulate tu debata alay torus do. Di lahon nasida songoni ala takas do di boto nasida debatado na patuk majalo hasangapon jala puji-pujian maradopos saluhu babahanan nai. Ima naung mangaroro nasida siya kagolapon tutorang ni Kristus. Babahanan ni debatana masay ulidoi. Dada ala ni hamalo on dohot haboyon ni jolma ini. Nuaing tabigi mataringot tutur pukon.
ahado nanang si pasahaton na tuhita. Na parjolo, tabi mardongan hata pasu-pasu. Buta bereng ayat 1 ayat 2. Parjolo ni suraton, Paulus madot dirina ima sahala apostel siya lomoni rohan di bata, ulaon na pajong joko kuria jala patakason pangajarion ni ha Kristenon. Dirajumi ibana do molo ha apostelon nai dang ala upa ni pabahinan nai. Dang ala ni gogo manang habuyon na sa diri. Ala itung ala ni basa-basa dohot taburjion ni debatado. Jala di parhatopot ibana sa diri do ikon mangulahon ulaon na dumenggan. Songon sahalak apostel. Ala nunga di bay debata ibana gabi apostel ho Bartulomo ni rohani debata. Di padohot ibana do si Timoteus dongan na lau mangulahon ulaw pakobasioni. Jala modo tabering di buku 2 Timoteus bidu 2 esada. Di Josi Paulus do ibana anaha. Patuduhon toruk ni rohana songo parhobas dopak donganna sa ulaon. Jala surato ditujuo tu akan abadia na di Kolosi, akan aporsea na di bagasan Kristus. Jala di pasak si Paulus do tunasida hata pasu-pasu, ima asini roha madihamu dohot dame sia debata amatai. Di dok rohani si Paulus asana sida dapotan asini roha do dame ima basa-basa na siya debatai. Napaduahon, madok mauliate tu debata siala na binige na taringot tu nasida ima hapor siyaon, holong jala pakirimon ni nasida. Ima di ayat 3 sahat tu ayat ualui. Paulus totong madok mauliate rap dohok dongan na saulaon lau tu mangyakon akaruas ni huria na di Kolose tu debata. Amani tu hatta Yesus Kristus. Boasa nasida saya madok maulate tu debata, ima ala dibagi nasida do barita ni hapor siyaon ni akan abadia na di Kolosei tu Kristus Yesus. Nang dohot holong ni rohana sida pe mida saluhut na badia. Ala ni sihirimoni, naung di parade di nasida di banua gijangi, jaladunga di begi nasida hiani marhite-hite hata hasit tongani, ima barita na ulii, ima nausahat, nang tu nasida, nang tu liat portibion, na marparbue dui jalalam gadda. Suak songon na di nasida, olak ni dung di bege jala di tada nasida asini rohani debata di bagasa kasitongan. Aka oma nasahat tu si pareon ni si Paulus, rak dohok donganna sa ulaon. Nakadongan sa porsiaon, sian ayat 3 sahat tu ayat onomi, tarida do dison adok tolu hadohoan ni asini roha di bagasan ngolu ni ha Kristenon. Ima ha porsiaon, ha holongon, doho pakrimon, jala saluhuk nai gabe unok ni tangiang, dohot hata mauleate ni si Paulus, dohot si Timoteus tu debata. Las roha nasida ubotosa hatuguon ni nasida di bagasan ha porsiaon, ha holongon, doho pakrimon. Porsia nasida di Yesus Kristus, masih ha holongan nasida di ngoluna songor ruas na badia, jala marpakirimo di naung di parade di nasida di banua gijang, ima hatuau di surgo, hobartu na binege ni nasida, sian barita naulii. Dihita saluhuna doras sorodo pe surat ni si Paulus sotu huria Kolose, sia dia do jumolo di begina sida taringot tu barita naulii, boy ma berengota di ayat 7 sahat tu ayat ualui, sia sepa prasdo nasida mangguruhoni, ima dongan sa ulaun ni si Paulus jalan nahina holonganna, sada parhaladu ni Kristus na haposa do ibana humokop akar ruas na di Kolosei. Manang tardok do ibana parsidohot pajongjong sadahuria di huta Kolosei. Jala sepa prasodo na pajojorhon manang pabotohot tu si Paulus do tu si Timoteus. Akadongan na saulaoni taringot holong ni rohani huriai di bagasan todi. Barita na uli imar parbue do jala lam gada di tonga-tonga ni nasida dohot dilihat portibion.
jalanunga ditadda nasida asini rohan di bata di bagasa kasitongan marhiti akan naginuruhon nai sian siepa pras. Napatuluhon tangiang asa nasida madapot parbinotoan marparbue na gudang jala di pargogoi boy tabering jayat sia 1:10 sadai. Paulus rabdo dongan na saulaw na bege taringot hinadengkan ni huriai laos ido ubay na sida dang masohot tumangyakon akan abadia na di Kolosei. Hadohoan ni tangyang nai ima akan arikot tungolu partodion na tung masay perlu. Alay ahamat tangyang ni nasida tu debata maradok pon huria Kolosei. Di pangido asa dileho debata tu akar ruas ni huria Kolosei parbinoto ataba ni naong adong. Asa digohi debata di nasida patas ni roha. Asa lam manada nasida tu lomo ni rohan debata. Marhite-hite nasa hapistaran do tabisuhon partodion. Asa marparange natama di Tuhani nasida gabe halomoa situtu jala marparbuehon nasa ulaon nadengkan. Laos gada di nasida panadaw di debata gabi margogo si tutu nasida hobartu gogo ni hasangapon nai makorhon nasa habengeton doho labas ni roha mardongan las ni roha. Napaupaton soso asa mandok mauliati nasida di amai boy tabereng daek 12 sa tuai 10 pati. Disosohon si Paulus do tu nasida asa madok mauliate akaruas ni huria Kolosei tu debata amai di bagasan las ni roha. Soso on ima patuduhon asa ditada nasida diri nabe maradok pod debata namang alehon asini roha tu nasida. Debata ama naung patauhon nasida majalo toha na di bagasa katironi. Sitianon ni akan nabadiai. Tuhan telah mempersiapkan kita untuk kebahagiaan kekal di sorga. Namangihut musedi dok si Paulus do tuhuria Kolosei. Ainunga di roro hita sian gonggoman hahulomoni manang nanidok na sian lingkungan atau kuasa jahat dari kuasa iblis yakni kegelapan. Padohanon patuduhon tiki sosahat barita nauli jaladang dijakon nasida dope hati roni. Ima Yesus Kristusi di bagasan gonggoman ni hahulomonido pinasida. Alay nasida dang di bagasan na holomibe. Suang songoni tu hita saluna kadongan sa porsiaon. Naung di jodo hita sian na holom tu hatiron na halongangani. Jala di pausat amai hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Nunga di bagasan harajaon ni anaki hita. Nunga saur hita tu ibana na mamang gonggomi hita ay nunga di bagasan gonggoman na hita jala didok tu nasida di bagasan ibana do adong di hita haluauni ima hasesaan ni akadosa. Akadongan sapor siaon Paulus do dongan na saulaon ima si Timoteus do siepa pras to tununga majakon barita na uli. Diulaon nasida do hatani Tuhan dingoluna jala nasida mangulahon ulaon mamaritahon barita na uli. Asa sahat tu saluhut manisia barita na uli asa malua akan di bagasan hahulomon sian gonggoman ni hahulomoni manang sia sibolisi. Diulaon nasida do parbaritaoni di huta Kolose patujolona ima siepa pras. Dita saluhut na songon halak Kriste kita. Tahanguluhom mangolu na madok mauliati tu debata. Sian hatan itu hanon takas do taboto dadaholan alani pasu-pasu narikot tungolu pardagingon asa dohonon mauliati tu debata. Alai hadohoan ni na madok mauliati tu debata dingolun hala Kristen ima ala na pajupang dohita dohot ibana marhite barita na uli. Jala ala asini rohana naung sahat tuhita mar hapor siaw kita tu ibana mar holong ni roha hita mar pakrimok kita jala nunga di patau hita majalo toha na di bagasa katironi sitianon ni akan abadiai ay nunga di roro hita siang gonggoman ni hahulomoni jala di pausat tita tu bagasan harajaon ni anak
haholongan ni rohana nunga adong dihita haluaoni ima hasesanya kadosa aka masih hamalate honot tatu debata songon na niulahon ni Apostel Paulus rabdohot aka dongan na saulaon maradopon huria Kolosei jala di sosohod do huriai asa madok mauliate sialani i akadongan sapor siaon jala ubege sa akadongat tanong majalo Jesus Kristus di ngoluna iko do hita marlas ni roha jala manang nyakon na siya madok mauliate tu debata suderu astar lumobi akapangula di huria iko siula honon na do sisongoni manang nyakon ruas ni huria jala tangiang masih tangyangan asalam taba parbinotoan patas ni roha marparbue na godang hata ni Tuhani di ngolu ni halak si huton ibana jala di pargugoy hita mangulahon lomo ni rohana masih haholongan songon halak na badia doho pasidikon aka ulaw kajahaton sian ngoluta nuaing tatakasi majolo hadiriota songon halak Kriste kita di sido pe hapor siaota tu debata di sido pe holong ni rohata ati na so di sibe manang naung ngali-ngalido marpakirimo do pe hita tutuhani ima di naung di parade di hita di banua gijangi sotung sosaha do tu sipa kirimota song kala Kriste kita talu sima di bagasar rohat tabi amang inang haangki nang pinaribot song kala Kriste kita naung taruli di hata ni Tuhani jala asa unang holak kita na taruli taulahom maulahom mamaritahon hatanai doho mangulahot tossa marhite-hite pamangata parulauta di tonga-tonga ni ngolut tabi amen martangi yang mahita ale Tuhan debata pardengkan basa jala parasi rohana sumurung mau liate situtu pasatranami tuho disude aka dengkan ni basam di tonga-tonga ni ngolu nami satu partikianon Tuhan pasaton nami do deng do to dinami tuho asa homat Tuhan na merguguh kami mangulahon na bar tuhatami sese sama Tuhan dosa pangalasyon nami holan mangasahon Jesus Kristus martanya kami tuho amen horas madhita saluhna shalom.